Ndyangu wa tsevu wa vavanuna lava nga baleseriwa va dlawa eSite C eKhayelitsha madyambu ya tolo va vula leswaku va tshama hi ku chava tanihileswi xivangelo xa ku balesela xi nga si tivekaka. Ndyangu wa Anthenkosi Bonkolo wa 22 wa malembe hi vukhale wa chava tanihileswi va nga swi tiveki ku ri ku balesela ku vange hi yini. Va vula leswaku Bonkolo na vanghana va yena a va twe huwa ya ku balesela loko va humela ehandle va ya vona leswi nga humelela. Hi loko na yena a vuya a baleseriwa. He sneak out and then he go with the other friend, the one he shot the by with him. And then after that, they hear the shooting again. All that time that shooting was, the second shooting is they shoot, is all that time they shoot him and her friend. That's all we know. Ku ngeteleriwe nhlayo yo tala ya maphorisa endhawini. It didn't look like it is a drive-by shooting. That's why we are appealing to the community. If they have seen any people running away from the scene or walking away from the scene after the shooting, because there were more than 50 cartridges were lying here. So in other words, if you're doing a drive-by shooting, you don't do that, especially with a nine millimeter. So it might have been not one person, may have been two or three people that may have caused this shooting here. Varhangeri va Western Cape va nyike nseketelo eka maphorisa ku va va kota ku herisa ku baleseriwa ka vanhu exifundzheninkulu. There is gaps in terms of what we need for Khayelitsha. Hence, we have the LEAP program, where we have deployed 71 in Khayelitsha, Site B, Site C, as well as an additional 87 extra boots on the ground in the Harare area. But also in terms of our support to neighborhood watches and working alongside the CPFs. But being here again when we were here two months ago is deeply devastating, considering that mass shootings are when 3 or more people are brutally killed, and we've seen too many of those. Hence, we want to foster the working relationship with the South African Police Service, because it's ultimately unacceptable. Loko swa ha te tano, muehleketeleriwa wa vumbirhi eEastern Cape u khomiwile mayelana na ku dlayiwa ka vanhu eNew Monwabisi Park eKhayelitsha hi Nyenyankulu, laha ku nga dlawa 5 wa vanhu lava katsaka vavanuna va 5 na wa ka manana wun'we. Muehleketeleriwa loyi a nga khomiwa mayelana na ku baleseriwa ka vanhu laha ku nga dlawa 6 wa vanhu u nyikiwile beyili ya 800 wa magidi ya tirhandi mavhiki mambirhi lama nga hundza.